Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek ngagpupukaw ani Apo Isus, umay manen, sagana ka as mabet ken kuana, ket palentegem titalan na. Naimbag nga oras yu gagayem, sa dinuman nga pakadanunan, daytoy timek ti Pacifico, DGHT 77.7 FM, daytoy ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III, sapay kumata, nakaradkad kayo sang bayan dati programa tayo ti daytoy naldao. Ti programa ti mek tinamnama, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministry. Tipo dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa ti mek tinamnama, manggaganan ti 65 na stasyon nga pagdingdinggan dagiti kadaran nga Ilocano. Nagyaman kami tadakay pala dita ket sabay ko matitultuloy yo iti agad adal ken dumdumngeg dati programa tayo Timek Tinamnama. Ti Timek Tinamnama manggagan ito'y DGHT 77.7 FM, the voice of the Pacific. Ti Timek ti Pacifico. Sabay ko magagayem itinaldawaldaw ni Apo Diyos, bendisyonan na, dagiti pamilyayo, trabaho yo, dagiti aktibidades, celebrasyones, na mapaspasamak kitonggal kamahan. Kaya tita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, itan ta, adalin min tinapateg asasaom. Tinasantuan ng Espiritu Santo, miso ka di Apo. Tiada nga mangidalan kada kami ti amin a kinapudno. Agbibiyag kami kadagiti alaldaw, anarisgo. Alaldaw nga adu ti kinadakes. Alaldaw nga adu dagiti pagkakumikuman itunggal maysa. Yamin karimet apo ng intundumteng dagitoy. Umawag kami ken ka. Yeroknoy mi amin dagiti nga dadagsen. Tapno dagiti bakbaklayan mi iti daytoy naunday a biyag walag anem ida. Kararag mi dagiti pampamilya ti tunggal maysa apo. Tuda dagiti parparikot nga lakamen ti pampamilya. Tastamet dagiti agsaksakit agasam ida apo. Dagiti nagminatay liwliwem ida. Yaman kami iti saom tinasantuan nga surat. Agungar tumanen dagiti minatay mi. Ket tumipon danto kada kami. Ket agtultuloy dayta nga naragsak a panagbiag mi into numay na kami alayan ni Apo may sustagtayan kami ti maysa nga lugar awanton ni patay awanton ti saksakit o di ket ragsak agnanayon ta kunamet ni Apo sa dinuman nga yang kuadda kay met pamindisyon mon ti makiadda kada kami kampanagadaw may papano kasano ti panang parmek mi panagbalege mi ti baso. Sipot na tinawat mi ida tinapataganagan na po may Isus. Amen. So
Adalan tayo ti daytoy nga oras gagayem, may papan ti panagbiag, a kinasanto. Anya kadi ti saksaklawen ti panakasangtifikar iti tao. Wenno ti sabali nga sao panakapasanto. Panakapasanto kadi ti na may sinsina ti panakapalinteg. Laglagipen tayo nga inted ti Dios ti kinalinteg ti tao. Kasano kadi kadakkel ti inted ni Apo Dios a kinalinteg na. Gagayem ken kakabsat. May ted kadilaeng ti kinalinteg, iti pangrugyan, iti pamati, wenno ti entero nga panagbiag akas maysa a Kristiyano. Laglagipen tayo gagayem, panakaisalakan ti maysa a kapadasan, nga di pulos agpatingga, tanalawa launay, ti saklawen, iti Dios, iti panangawat na, kadagiti amin, ama nagbasol, no agbabawi daket mapanda, kenkwana. Mapalinteg, dayta nga tao. Ramanen met iti panakaisalakan, iti dayjay panakayaon, kada tayo manipud, iti deraas iti basol. Dayto iti panakasantifikar gagayem, wenno panakapasanto nga pagpagnaan ti dagop ti panagbiag. Bueno, nasken kadi amay salakan ti mamati, manipod ti panakabalin ti basol. Amuyo kunaen iti libro iti Roma, kapitulo 6, versikulo 1 ken 4, ukraden tayo, tinasantuan nga surat ket basaen tayo, ket kastoy ti kuna nagagayem. Anya nga rud ti kuna tayo. Agtalinaed tayo kadi iti basol, tapno umadu iti parabor, ni kanuman, datayo anatay iti basol, kasano iti panagbiag tay paylaeng kenkwana. Di kay ammo aya adatay amin ada bautisaran ken Hesu Kristo, na bautisaran tayo iti ipapatay na. Naitanem tayo nga rod anay kanunong kenkwana. Gapu ti panakabautisar iti patay, tapno kas iti panagungar ni Kristo kadagiti natay gapu iti dayag ti Ama. Kastamet amagnatay kuma iti baro a panagbiag. Iti maysa nga tao nga masantifikar. Iti maysa nga tao nga magmagnan iti dalan iti panakapasanto. Agbibiyag amagna iti baro a panagbiag ken Kristo. Gagayem, anya kadi apunto iti panang tedek iti ayat ti Kristiyano. Ti ayat na kini Kristo. No mapantay di libro ti Colosas 3, versikulo 1 ken 4, ibagana digitoy nga binatog ayaten a kakabsat. Kasti di kunen na. Ngarud no napagungar kayo anay kuyog ken Kristo, sa pulo nyo dagiti bambanag sa dingato. Isu nga yan ni Kristo ngagtutugaw ti makankannawan iti Dios. Panunutin tayo dagiti bambanag sa dingato. Saan nga dagiti bambanag dito'y daga? Tanatay kayon ket ti biagyo na idulin anay raman kini Kristo nga apo tayo. Inton ni Kristo abiyag tayo, may parangarang ton, iti panakay parangarang yung tumeten, amay raman ken kuana, iti gloria. Kaya nasa uwen gagayem, nga datayo, napagungar tayo, anay kuyog ken ni Kristo, ket sa pulon tayo digiti bambanag sa dingato. Kaya nasa uwen to na nabautisaran tayo, inton mayaon tayo, manipod ti danom. Addan na direk na tayo anapabaro abiyag. Ket ni Kriston isut adda iti makenkannawan iti Ama nga mangibabaet kada tayo gagayem ken kakabsat.
aglaylayon kadi daytoy nga kapadasan. Iti panagbiag tayo a kinasanto, panagbiag na sentifikar. Ado dagiti tattao nga into na konvertir da Kristiyano, ididamdamo na sayat pay may. Mapanda makigimong, agbasa da ti Biblia da, handang agtaraon kadagiti makarimon, nasayat ti sasao da, kas binasa tayo dagiti sasao iti ngato. Si tatangad da, ken pampanunutan da nga dati Dios nga nangisalakan kadakwada. Ngem ti saan nga agbayag, umayen da di panaglamiis, umayen da di panakapukaw itirik na, iti reget tayo nga agpamati ken Kristo. Alagagayem, dayta nga panakasangtifikar. San laeng iti damo nga inawat tayo ni Apo Isus, wano into no nagbautisar tayo, wano iti inkumit tayo, iti biyag tayo, agtultuloy dayta gagayem ken kakabsat. Ala adu digiti suot nga umay. Adu ti pakaitibkulan tayo no dadduma. Adu dagiti bambanag nga makitkita tayo, ti aglawlaw tayo. Ti problema gamin kakabsat kitain tayo, dagiti karkaruba tayo, dagiti kamkamalida, nga saan tayo kitdi nga itangad kene Apo Dios. Kit numapan tayo, kene Apo Jesus, kit kuna tayo, Apo, tulungan nak, ngagtalinaen, ama santifikar, may salakan iti naldaw-aldaw, iti manglimlimo abasol. Nung pudno matlaeng nga mamati tayo kakabsat, awan kumadajay, panagkapoy tayo, no dadduma, langanan tayo dajay, panagrigtaken, panagpamati, ken panagkarkararag. Amuyo gagayem, ti kaimbagan nga panagkararag, ison dajay tiyempo nga sakas nga hamumarik na ti agkararag. Umay dagiti suot, umay dagiti sulisog, umay dagiti parparikot, ti panagbiag tayo. Katkas nga awanen ti tiyempo tayo, ngagkararag. Umay da jerit na nga nagkararag agad, awamot sungbat ti kararag ko, kumarkaro mo ti problema. Di tayo liplipatan nga ti kaimbagan a panagkararag. Isuday ta nga panawen, inton, haan tayo nga makakarkararag, bueno, haan tayo, awan na jerit na tayo nga umawag kini Apo Jesus. Ala, adda kadi panagpatingga ti pamati no inawat tayo ni Apo Jesus. Adda kadi panagreses, wano alasan pay laeng, agbakasyonak pay laeng, agsubliak to. Ngem napigad, no langanan tayo laeng ti kaawan ni Apo Jesus kadagiti panagbiag tayo. Kas kadagiti adu nga tattaon diti lubong, may saak nga trabahador mga kasaba iti nabayagen a panawen. Adu dagiti tattao nga kunada o agbakasyonak pala ti pamati. Ngem ni kaanuman didan nga nakasubli. Adu dagiti tattao nga napanda naturog ken patay, nga saandan nga napadasan tinagsubli kini Apo Jesus. Nasken kadi ti panakasantifikar wenno panakapasanto agtultuloy kakabsat. Ala di Filipos 1 versikulo 6 nga lawag nga kunana, ket si tatalekak ditoy metlaeng adayjay nangirugi kada kayo tinasayat nga aramid anayen na tayo aging gana ti aldaw ni Jesucristo. Kaya nasawan anayen na tayo, itultuloy na tayo nga sapuyuten, itultuloy na tayo nga papigsaen, itultuloy na tayo nga idalan panakid-adda ni Apo Dios kada tayo, iti panakipag na tayo, ken kwa naging gana tayong makita tayo ti rupan-rupa. When gagayem, panagbiag anasantuan, bueno panakasangtifikar. Isu daytoy ti pakadagdagupan iti amin akapadasan
mangrugi iti panakonvertir ngem nasken ngagtultuloy dayta panagpasanto iti aming gagayem a panagbiag tayo. Naawan ko ma iti panagliway wenno panagbakasyon iti pamati. Agtultuloy ket kunantay ko maapo adu digiti suot ko. Jak amon ti aramiden. Hanyo kadi ammo aya kakabsat akas kunanti may nga kanta. He's only a prayer away. May salay nga kararag ti kadayo ni Apo Isus. Into nagkararag tayo, oray dayjay kakakapuyan na Kristiyano ket agkararag dagiti milyon nga demonyo pumanaw ken kuana. Amen. Pagpanawan na ka ti kabusor nga iso nga mangsulsulisog takait nakit nga hamudenggen ni Apo Isus kahit nakit kang kasumurot ken kuana tabasitin ti panawen ti kabusor iso nga adu dagiti tattao nga may kulbo adu dagiti tattao nga masulsulisog agsipod tadenggen dagamin dagiti panakaidalan panakasulisog iti kabusor nga saan damutin nga kararag ken paisalakan ken ni Apo Isus tapno mayaon da iti panakayabot iti basol. Ayaten nagagayem pagbalinen tayo ako kwa ni Kristo dayta a panagbiag tayo tintero a panagbiag tayo ti panunot ti panagem na pisikalan ken kastamit ken na espirituan, ken na insiriban, dayta kakapsat ken na sentro kuma. Manananay ken ni Apo Dios. Tapno inton na isuko manananay dayto nga biyag. Ala gagayem adu digiti suot nga umay. Ngem ad-adda nga napigpigsa tayo nga mangsarangot digitoy. Nga suot gaputadan ni Apo Isus. Akadwa tayo. Iti dayta nga gulagol tina Kristyanuan a gulagol gubat iti bagi gubat iti kabusor nga ni Satanas ket no dan ni Kristo kada tayo agbalegi tayo. Amen. Wen kapsat. Amen. Da tayo ang mamati. Dumakkel tayo dumakkel iti dayta nga relasyon tayo kini Apo Isus. Agsipot takunayan di jay Juan 17 versikulo 17 pagsantuon ida ti kinapudno kati saom iso ti pudno. Dayta kumati panagbiag tayo gagayem. Anya kadi ti relasyon ti kinasyak iti na Kristyanuan a panagbiag. Ada da jay kanta nga not I but Christ. Saan nga siyak? No dikit ni Kristo iti agbiag kanyak. Iti Filipos, Kapitulo 3, versikulo 7 ken 9, padasin tayo manen nga lukaben, iti sao ni Apo Diyos ket kasto iti kuna nagagayem. Ngem dagijay abambanag, agungguna kanyak, iti ibilang ko ida nga panakadadael gapu ken Kristo. Nang nangruna pay, iso amin digiti bambanag, ibilang ko ida nga panakadadael. Gaputi napateg unay nga panakamo ken Kristo Jesus. Nga apok. Agapoken kuana pinukaw ko amin. Ket ibilang ko ida arugit tapno magunudak ni Kristo. Ket tapno madaanak ken kuana. Adyak kupikupan iti kinalintog kumetlaeng nga gapo iti linteg no diket adda gapo ti pamati ken ni Kristo ti kinalinteg nga gapo iti Dios gapo iti pamati. Hallelujah. Ni Apo Dios madaydayaw. Dayjay kumakakapsat. May kat dayjay kinasyak. Ket madan tayon ti na Kristyanuan a panagbiag. Nailansa tayon kini Kristo tinaldawaldaw. Nga saanen nga ni Kristo iti mailansapay no diket hanga datayon ti mailansapay kunak iti no diket ni Kriston ti mailansa ijay cross gapu kada tayo.
Yan itultuloy talaga agbasbasol, ket awamot ti panagbalbaliw tayo, kas nga insubli tayo manen, ni Apo Isus nga may bartay ijay cross, intun matnag tayo, ken masulisog tayo, iti basol. Ti kararag tayo kung magagayan, ni Kristo sinubot nak gapu iti darana. Winayawayaan nak iti basol. Insalakan na iti naglabas a kapadasak. Insalakan na dagiti konsensyak nga dakes wenuhan nga mayanatip iti pagayatan ni Apo Dios. Pinakawan nan ti naglabas. Ket ni Kriston pagbalinan nakan amay sa asanto a tao, may sa nagbiag akas nga saan ang nagbasol. E deklara na dayta. Numapan ka kini Apo Isus. Pakawanan natin naglabas mo. Arakopon na ka, kit pagbalinan na kaitan nga anak na. Tinaldaw-aldaw isalsalakan na tayo makigulagol tayo gapo ka dagiti adu nga sulisog, dagiti manglimlimo, makasabidong nga basol nga iso tulawan na ti panagem ken ti panagbiag iti tao. No lakit di idatag tayo ket ikaten tayo dayjay rik na nga kas nga datayo mabalin tayo nga isalakan dagiti bagbag awan gagayem. Ure pa nagaramid ti lintebhan na kamay salakan. Ure kasano ti aramidem nga agaramid ti panakapasantom han ka nga may salakan. Babaen lang ti parabor ni Apo Isus ulitek. Babaen lang ti parabor ni Apo Isus isalakan na ka babaen ti pamati. Anak nga sa uwan nga pukawon tilinteg. Tatilinteg addaha nga pinukaw. Kunana jay Matthew 7, Matthew 5:17 ken 18. Hana pinukaw na dikit tinungpal na. Kada diyang panangtungpal, idalan na ka ni Apo Isus. Tilinteg idalan na ka ni Apo Isus. Tat magbalbaliw ka. Tat may salakan na ka. Babayan ti parabor na. Agtulnugak. Ang agaputa kahit ko ti may salakan. Agtulnugak. Gaputa insalakan na kon ni Apo Isus. Ket pagyaman kumet ken ni Apo Isus gaputi inaramid na jay cross. Ti panangisalakan na kanya. Agmatalengak ken kuana. Ay ayatek ket pabilgek day nga relasyon ko ken ni Apo Isus na kunana no ay ayatendak anya tungpalin yu dagiti anya bilbilin ko. Ay ayaten yu metla ni Apo Isus kaya kabsat. Kayat yu kaditi masangtifikar. Babayan day tapan nakabalin ti Espiritu Santo ng mangbalbaliw kadagiti panagbiag yu. Gagayam, liklikan tayo. Iti dua apanagserbi. Adda dagiti tattao nga agserserbida iti kabusor. Agserserbida babaen kadagiti panangiduron ti kabusor tatno agbasol da. Adamat dagiti tattao nga agserbida iti Dios nga isukod nga nananay kini Apo Isus kunada Apo ited kon ken ka 100% sa nga gasota porsyento ited ko ti bagik ken ka ketanyaman dagiti banag nga lakamag ken sangwag amok nga tulungan nak agsipud ta awan ti pigsak ang kumabalin nga may salakan ti biag ko si kalay nga Apo so nga ited kon ken ka ket ti parabor mon ison idagtaeng kanyak anya ti pilyen nyo dalan agturong ti Dios wano dalan nga panang guyod panang dut-dut ka na kayo ti kabusor tapno irarem na kayo iti basol anya kaditi panggep ti Kristiyano iti dagop iti panagbiag na iso dayjay agtultuloy tayon nga agpamati at dati kalat tayo nga ni Apo Isus makipagpagnan kada tayo. Ket ni Apo Isus isun ti kang kanayon nga kamangan tayo. Ket ni Apo Isus babaen ti sakripisyo na ijay cross. Babaen ti panangala na dayjay
ang lugar tayo akas kunain ti Roma 5 versikulo 8, yan tangay ama nagbasol tayo pailaeng ni Apo Isus, inala na day nga lugar, natay gapu kada tayo, tapno maadan tayo, iti na santifikar, na pasanto nga biyag. Amen. Amen. Gagayem, panakapasanto, ti panakakonverter, panagbalbaliw, nga ipapagna ingganat, dayjay nan anay tayo ken Kristo. Agtultuloy tayon nga agbiag. Takas ko na yun yung muna nga Juan 3 versikulo 2 ay ayatek. Ita anak na tayo ti Dios. Ket saan pa'y amay parangarang no anya tayo. Amo tayo ano iso may parangarang to o masping tayo to kenkwana. Tayo so makita tayo akas ti kinaisuna. Gagayem adumdumngeg dahito yung programa. Dahito'y ti kalat ti tao nga adda ni Kristo. Tapno maamamok ni Kristo ken ti panakabalin iti panagungar na. Maadan tayo iti baro na pabaro abiyag. Ket isun iti mangtengel mangidalan akadwa tayo nagturong ti panakapasanto. Di mo la palubusan ni Apo Isus nga pagbiaganen. Di mo la palubusan nga isun ti agbiag ken ka. Iti biag nga panakapasanto. Nangas kasabak iti maysa nga eskwela ti naminsan nga tiyempo. Ket kabayatan ti kaskasabak kadagiti estudyante idin loktakon iti awis no sinuman dagiti tattao no estudyante dagiti anak agad-adal agraman dagiti memestra ken memestros ken dadto mapay nga imimay nga gagayem ti komunidad nga nagdengeg ti tunggal rabi idi maudi nga rabi ti Biyernes linuktak ti awis no sinuman kadagijay nga mayat nga mangisuko ti biagda ken ni Apo Isus. Na sinuman ti mayat nga padasendan ti agbiag iti nasantifikar ken napasanto a biag. A sinuman kadagitoy nga estudyante wenno gagayem nagat-atendar ti tunggal rabi iti umaddang ti maysa nga addang tapnawaten dan ni Apo Isus aman nubot na babaen ti bautismo ken panangisukodan nga nananay dagiti biagda panakay pabarumanen kadagijay nga mayat nga mangipabaro ti biagda tapno padasen dan amagna iti dalan ti kinalinteg adu dagiti tattao adu dagiti ayaten nga anak nga estudyante ti timmak der idinadanon iti samarunong aldaw ti Sabado ket bautisaran min dagijay estudyante nga nangidatag ti biag datapno padasen damet ti pagbiagan ti biag ni Apo Isus. Ti bautismo ti Biblia. Isu ti bautismo nga isuro iti nasantuan nga surat ala adalen tayo dayta. At dada dagiti 30 nga estudyante nga imawat ti bautismo. Hangko malipatan iti maysa kadakwada maysa nga balasitang second year high school. Idin nga nagawid inungungtan dagiti dadakkel na. Aglalo iti apong nga lakay kunana ubing kapay. Hang kapay nga agbabautisar. Adu pay laeng dagiti bambanag nga pakasulisugam. Apay kay nasa uwen kuna daydi apong nga lakay. Nagbautisar ka agbaling nga Kristiyano kay nasa uwen hangkan nga agbasol nasantukan ngem kuna day di abalasitang kunana lolo agbautisarak gaputa iso dayta ti desisyon ko nga mangawat kini Apo Isus hanyo nga desisyon tatamay sa maysa awaten na ti panakaisalakan ni Apo Isus sandak nga may sandi no substitution awan iti makaalat ti lugar ko no siyak metlaeng tag desisyon. Ipapilit lata day di apo lakay
Kahit nakasauwen, agbiag ka nga nasantuan, hanggang ngagbasol, lulo ko naman ang di balasitan. Idi sa anak pailaeng nga nagbautisar, sapsapulag ti basol, dingdingget ni Satanas kat agaramid at ti basol. Ngem tatan nga awata kon ni Apo Isus ket agbawtisarak ket idatagkon iti biag ko kenkwana tartarayakon ti basol ket agturturunak amapan ken ni Kristo tapno isalakan na ket sapulet dagiti bambanag nga armas ko ti na Kristiyano na panagbiag tapno agmatalekak as ipupudno kenkwana. Idi sa anak pay nga mamati lolo sapsapulet ti basol. Ngemitan tamaysak nga Kristiyano, sapsapulukon ni Apo Isus, tartarayak ti basol, ket agtarayakon ken ni Apo Isus, gaputa iso ti mangisalakan kanyak. Kasta ti panagbiag, anak Kristyanuan, anak pasanto. Idi sapsapulin tayo, dadya pa kay kulbuan tayo. Ngaminton agbiag tayo ti kinasanto, ket namamutay ni Apo Isus, tarayan tayo day nga basol, ket mapantayon nga agturong ken ni Apo Isus nga iso ti salaknib ken panakaisalakan tayo. O Dios mi am nagayat unay anyan nga nagimbag nga adalen ti panagbiag ana San Juan. Bendisyonan dagitoy amin nga kakabsat nga dumdumngeg. Tapagpanawan dan iti basol. Handan nga sapsapulen iti basol nga makaikulbo. No di ket agturongdan ken ni Apo Hesus. Tapno awaten dan dayta sagot ti panakaisalakan. Haan nga siyak no di ket ni Kriston ti agbiag kanya. Kabayatan ti panagkarkararag tayo adda kadi kada kayo gagayen. Ti kayat da nga ipabaro ti biag da tapno pagbiagan dan ti kinasato ket pagpanawan dan ti basol. Adda kadi kada kayo ti kayat dan nga isuko ti biag da ken ni Apo Hesus. Ket isun iti panakaisalakan ken mangisalakan kada tayo. Itayag yuman ti imayo. O Dios mi adda ditoy. Dagiti kakabsat nga kayat da nga isuko ti biag da. Ket padasen dan nga agbiag ana santuan. Bendisyon ida nga agtakder kadagiti suot o Apo. Ikam ida ti tured nagtakder iti pamati. Gaputa sikat ti Dios nga mangisalakan ken alaem tu nga isalakan iti pagariam nga sadyay awanton ti basol no diket may santo nga lugar nga ti kinalinteg laeng ni Apo Isus mayan ninaw kadagiti panagbiag mi. O Apo, sapay ko mata may raman kaminto. Amay samet a kumita ken may salakan dita pagariam. Agsipot na tinawat mi da tinagan na po may Isus. Amen. Gapuna